En la lección de hoy vamos a aprender cómo usar like y like to. Son diferentes, parecidos, pero muy diferentes. Practiquemos like to usando el simple present. Nos vamos a enfocar en preguntas y respuestas. Questions and answers. This is the example. Y aquí tenemos el ejemplo. First, let's start with the key words. Vamos a empezar con las palabras claves. Key words, palabras claves. Drive, conducir. Drive. Downtown, el centro de la ciudad. Downtown. And this is the question. Y esta es la pregunta. What do you like to do on the weekend? ¿Qué te gusta hacer el fin de semana? What do you like to do on the weekend? Ahora tienes que decir la respuesta usando las palabras claves. I like to drive downtown. Me gusta conducir al centro de la ciudad. I like to drive downtown. Let's review. Repasemos. What do you like to do on the weekend? I like to drive downtown. Let's analyze the sentence. Vamos a analizar esta oración. Recuerda, cuando usas like con otro verbo, los tienes que separar usando to. Like to drive. Practiquemos pronunciación. Escucha. Downtown. Down. Ow. Down. Town. Ow. Town. Downtown. Downtown. I like to drive downtown. Now we're ready for the exercise. Ahora ya estamos listos para hacer el ejercicio juntos. Number 1. These are the key words. Fly. Volar. Fly. Airplane. Avión. Airplane. And this is the question. What does Matthew like to do on the weekend? ¿Qué le gusta hacer a Matthew el fin de semana? What does Matthew like to do on the weekend? What's the answer? Ahora te toca a ti. Tienes que usar las palabras claves para decir la respuesta. Let's check. Revisemos. He likes to fly his airplane. A él le gusta volar su avión. He likes to fly his airplane. Let's review. What does Matthew like to do on the weekend? He likes to fly his airplane. Let's analyze this sentence. Analicemos esta oración. Aquí, ¿por qué le tienes que agregar una S a like y decir likes? He likes. Recuerda, cuando es una oración afirmativa con el presente simple usando he, she, it, le tienes que agregar S al verbo. He likes. Sigamos analizando esta oración. Cuando usas like con otro verbo, recuerda que los tienes que separar usando to. Likes to fly. Ahora practiquemos pronunciación. Escucha. Airplane. Air. Air. Plane. Plane. Airplane. Airplane. He likes to fly his airplane. Number 2. Key words. Jump. Saltar. Jump. Trampoline. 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 This is the question. What do your children like to do on the weekend? ¿Qué le gusta hacer a tus hijos el fin de semana? What do your children like to do on the weekend? What's the answer?
They like to jump on the trampoline. A ellos les gusta saltar en el trampolín. They like to jump on the trampoline. Let's review. What do your children like to do on the weekend? They like to jump on the trampoline. Recuerda, cuando usas like con otro verbo, los tienes que separar usando to. Like to jump. Now we are going to practice pronunciation. Listen. Jump. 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 Trampoline. Trampoline. No vayas a decir line. Trampoline, no. Escucha la pronunciación correcta. Trampoline. Trampoline. They like to jump on the trampoline. Number 3. Key words. Go. Ir. Go. Theater. Teatro. Theater. This is the question. What do you and your husband like to do on the weekend? ¿Qué te gusta hacer a ti y a tu esposo el fin de semana? What do you and your husband like to do on the weekend? What's the answer? Let's check. We like to go to the theater. Nos gusta ir al teatro. We like to go to the theater. Let's review. What do you and your husband like to do on the weekend? We like to go to the theater. Recuerda, cuando usas like con otro verbo, los tienes que separar usando to. Like to go. Ahora vamos a practicar la pronunciación de esta palabra. Theater. Esta tiene 3 sílabas. Escucha. The-a-r. The-a-r. Para pronunciar esta TH, tienes que sacar la lengua y soplar. Sí. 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 R. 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 Theater. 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 We like to go to the theater. Number 4. Key words. Play. Jugar. Play. My nephew, mi sobrino. My nephew. This is the question. What does your dog like to do on the weekend? ¿Qué le gusta hacer a tu perro el fin de semana? What does your dog like to do on the weekend? What's the answer? Let's check. It likes to play with my nephew. Le gusta jugar con mi sobrino. It likes to play with my nephew. Let's review. What does your dog like to do on the weekend? It likes to play with my nephew. Analicemos esta oración. Aquí, ¿por qué le tenemos que agregar una S al verbo like y decir likes? It likes. Recuerda, cuando es una oración afirmativa en el presente simple usando he, she, it, le tienes que agregar S al verbo. It likes. En esta oración nos estamos refiriendo a un perro. Entonces puedes usar it. Pero si es un perro, una mascota a la que tú amas y le conoces su nombre, entonces tienes otras 2 opciones. Puedes decir he o she. Si es un perro al que tú no conoces, entonces usas it. Pero si es tu mascota, puedes decir he, she. Y recuerda, cuando usas like con otro verbo, los tienes que separar usando to. Likes to play.
Practiquemos pronunciación. Play, play, play. La pronunciación de esta palabra cuesta un poquito, así que también la vamos a practicar. Nephew, nephew. Para pronunciar la PH, en este caso se pronuncia como si fuera una F. Ew. Nephew, nephew, nephew. It likes to play with my nephew. Number 5. Keywords. Sunbathe, tomar el sol. Sunbathe. Pool, piscina. Pool. What does your niece like to do on the weekend? ¿Qué le gusta hacer a tu sobrina el fin de semana? What does your niece like to do on the weekend? What's the answer? Let's check. She likes to sunbathe by the pool. A ella le gusta tomar el sol cerca de la piscina. She likes to sunbathe by the pool. Aquí, ¿por qué le tenemos que agregar S al verbo like y decir likes? She likes. Recuerda, cuando es una oración afirmativa usando el presente simple con he, she, it, le tienes que agregar S al verbo. She likes. Y sigamos analizando esta oración. Cuando usas like con otro verbo, los tienes que separar usando to. Likes to sunbathe. Practiquemos la pronunciación de esta palabra. Sunbathe. Sun. Sun. Bathe. A. Recuerda que para pronunciar esta TH, en este caso, tienes que sacar la lengua y soplar. Bathe. Bathe. Sun. Bathe. Sunbathe. She likes to sunbathe by the pool. Recuerda que te preparé un listado con todas estas lecciones para que tú las puedas ir estudiando en la secuencia correcta. Te dejo el enlace en la descripción de este video. Gracias por acompañarme en esta lección y espero verte a la próxima. ¡Hasta pronto! ¡Adiós!